Bueno, profe, pues yo voy a explicarle el programa de efectos de sonido que no pude explicar en las clases anteriores debido a que pues yo le expliqué que se me ha dañado todo el MATLAB y eso era por un problema de mi disco duro. Entonces pues estuve en ciertos momentos en reparación de mi computador, pero pues aquí estoy otra vez. Entonces pues le voy a mostrar principalmente lo que sería que grabe el sonido. Entonces pues, vamos a empezar. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, finaliza la grabación. Entonces empezamos con el eco. ¿Sí? Le damos a iniciar. Esperamos a que cargue. Me cargue el simbolito. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Se puede parar desde aquí. Se puede reanudar. Bueno, detener, este es parar completamente, detener o reanudar. Y bueno, el eco funciona. Vamos con la reverberación, vamos a ponerle un valor de 25 o de 40, le damos en iniciar. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Si funciona, vamos con el planning. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¿Sí? Vamos con panning. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, el error que sale aquí es porque, bueno, no se puede utilizar el panning mientras la simulación va corriendo. Error mío. Pero pues el panning funciona. Le vamos a parar y vamos a volver a iniciar con 2. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lo paramos, ahora lo mandamos con 4. Escucha feísimo, pero funciona el pan. Vamos con el tremolo, digamos con una frecuencia. Vamos a dar la amplitud, una frecuencia. 8, 9, 10. Volvemos a ver. Entonces, digamos, esto es un audio de 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Y ya. Entonces, pues todos funcionan, todos quedaron funcionando. Y ya, eso sería todo. Y qué pena la demora, profe. Y ya, muchas gracias.